Ito ang tinatawag na makahiya. Kasi pag hawakan mo, matitiklop na yung dahon. Oh, tingnan ninyo. Oh. Yan. Hawakan ko, titiklop na yan. Oh, oh, titiklop na yan. Yan, hawakan ko, titiklop yan. Oh, yan ang makahiya na sinasabi nila. Oh. Oh, titiklop na. Yan, titiklop na yan. Yan, titiklop na. Oh. Titiklop na yan. Oh, titiklop na yan. Yan, titiklop yan. Oh. Oh, matutulog na. Ganda, bulak-bulak.